I'm back again with another video. Papa Rhulani again. Okay? Yes man, tolo ni endle video ya Papa Rhulani yi karhi yi vulavula hi timhaka ta ku nga kha ku humelela yini hi Papa Rhulani, why yi tikomba ingari yi lose weight or why yi tikomba ingari yi cince appearance ya yona. Okay? Yes man. Let's go. Xo sungula ta rhangula ni ku so ni tshame ni nga endla video yin'wana khale, ni nga ku last year, maybe last of last year, yi vulavula hi timhaka ta ku Papa Rhulani yi nga va yi ri ka risk ya ku kuma mavabyi hi the way yi swi endlisaka xiswona, because a ni ma yi vona ku yi tshama yi ri ku mameni always, yona yi tshama yi kha yi mama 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 always. So ma yi vona mhaka yaleyo. So ku na video yin'wana leyi yi nga endliwa hi va ri i Conglomerate Lifestyle, a karhi a endliwa interview yimani, va n'wi vutisa hi timhaka ta vavasati. He a hlamusela leswaku a khale ni karhi ni tlhantlhamula mina, i khale ni karhi ni sexercise swinene, khale ni karhi ni tlhorhola swinene, ya u ri xibubu i xi tiva in and out timani before. Se ivi a vuya a ta ku oh, swa sweswiwani se swo nyanya ku se already na tiveka, everyone knows me. So a hi hlayeni nyana swin'wana swi nga tsariwa hi General la 3 days back, nakona yi tshame yi nga fika yi tsala ku ri yimanyana n'wamapfotlasela i nga se n'wi gula hi ehe ma tsundzuka ya 2 hours ago. Namuntlha ku nga ti 9 ta September yi fika yi tsala leswi landzelaka, yi ku yingisela clip u titwela hi wexe ku ri gezi u ri bridge njhani lowa jaha. Ehe, lexi i xirhungi xa mampela xo mama xo nantswa xitwa botere. Ehe, yes, so ni ta mi pfulela video ya kona laha hansi laha mi yi twa, but before ni mi pfulela yona mi twa, eka video ya tolo a ni zangi ni nga la ta nghenelela ngopfu hi timhaka leti, mara Papa Rhulani swi ndzi komba ingari if mi vona xiyisa lexiwa xi ondze so, if i timhaka leta ta mavabyi ya xilungu ne, loko ku ri i timhaka teto ne, swi vula leswaku ri Papa Rhulani a hi sweswi yi khomiwe hi dyideni. If yi na swona, swi nga va yi nga va yi swi kume khale hi ko swi tumbuluka sweswi, because mavabyi lawa a ni hinkwenu ha swi tiva leswaku va ri ya teka close to 10 years ya ri mirini ya karhi ya nga humeli handle. U ta if n'wansati i ta swi vona ntsena loko a ya ku chekeni, loko a ya ku bukeni, leswi teki na khwiri a ya ku bukeni, i ta swi vona ntsena ku hayikho ya lana se ka vabyiwa. Se swi vula leswaku if yi karhi yi sika, yi nga va yi karhi yi sika kusukisela khale, mi ta kuma i khale xikarhi xi dletetela xi dyetetela tingeji tin'wana ta strong too much khale ka matiko. A na ma swi vona ku a xi rhandza ngopfu ku cinacina na mabvana vo tala kwale Joni kwale a ta tu ey a ku vula swona ku xurha. So mina ni nga zi ni vulavula to tala, gwavulani ya leyi yi ri ha ya loyi yingiselani ku ri a vulavula ku yini, ene laha xi swi vule pha hinkwaswo straight ku khale xi karhi xi ndla karhi xi kha xi dya xiyisa lexi. Okay, clip liya yi vula swilo hinkwaswo leswaku i khale xi kha xi dya xiyisa lexi, lexi kuma nkwahle a xo teka xiyisa non'weni, xi kuma gwavava xi teka xiyisa non'weni, xi kuma xipamu xi teka xiyisa non'weni, lero a xi dya hinkwaswo, xin'wana na xin'wana lexi xi kumaka ndleleni a xo teka xi dya. Yes, hi ndlela yo fana leyo. Ivile a ni tivi why a yi nga tikumeli donki or yi tikumela mbuti boha na nsinya kwale ka vona kwale, yi hamba yi tlhantlhamula yona strong, tlhantlhamela ku ze ku vuya Satana. Hayi hayi man, bona se ti-consequences, vona switandzhaku se i yini se. No, well, here's the video, mi tivolela hi n'wexe. So ka nkarhi wa sweswi n'wina vavasati lava nga na vona kumbe ticheri kumbe va mokhwapeni i vangaki? N'wansati ni hava. Mi hava? Iya. Sweswi a ku na munhu. Ni nga vulavula hi cheri. A ticheri ti kona. Futhi hayi loko vulavula hi swa ticheri, hey. Ti tele. Na tibazi leta va vanhu va ya kaya letiya. So va no khetha ku hayi sweswiwani lava ku ya kwihi. Hi leswo. Voni yena mi hambanile? Voni. Voni a hi hambanile. Yena na Geba va zanga va kumanile. Xitori xa gebe na voni mina ni zangi ni xi tiva, ni yo twa vanhu va vulavula. Va vulavula va ku yini? Va ku ve ri phela Papa Rhulani lomu ka ti-Facebook what, Papa Rhulani i tekisa tiwa gebe what. Sweswo mhani ni nga swi tivi. So ticheri leto tala n'wina mi sungule ku etlela na vanhu loko mi ta va mi dumini kumbe vanhu va mi lavela ku se mi dumini? I khale ni kha ni ri busy na vavasati. Na vavasati. Swo va worse sweswi un'wana na un'wana a ni tivaka. Ku fana na Jacob Zuma wa ni tiva, mina ka ni nga tivi wena. Wa mi tiva? Kwini? Kwini wa ni tiva. Swi lavi ze ni tiva swa ku tala. Kwini kwihi? Swona swa ku se mi tiva hi Ramaphosa ke sweswi. Ya. Mi tivela kusukela ka yini? Kusukela ka yini? Ka kumbe ka ni dumile na loko yena njhini u tlanga music wa mina.